عریان که میشوی دیری عریان نخواهی ماند. تار به تار و پود به پود بر عریانیت جامه‌ای میپوشانم که از بوسه هایم بافتم، از آغاز شب تا آغاز صبح. Tu ne resteras pas longtemps nu. Quand tu te mets nu, tu ne resteras pas longtemps nu. Je couvrirai ta nudité du crépuscule jusqu'à l'aube par mes baisers qui sont tissés morceau par morceau et fil par fil. اگر روزی واقعا انقلاب شد، یعنی خورشید با شیطنت از لب بام سود کشید و در همه جا زنجیرها پژمردند و خاکستر شدند و باد خاکستر زنجیرها را با خود برد، بعد از آن که خوب گریه کردیم و بعد از آن که خوب خندیدیم، بعد از آن که خوب بوسیدیم و خوب رقصیدیم، بعد از آن که از خوشحالی دیوارها را به کله هامان کوبیدیم و جیغ کشان ظروف چینی را شکستیم، بعد از آن که همه چیز را به هم ریختیم و همه چیز را مرتب کردیم، یادمان باشد بعد از آن به سراغ همدیگر برویم. یادمان باشد پیش از مجازات دشمنان مردم قاتلان در میدان بزرگ میهن به سراغ همدیگر برویم. در تمام خانه ها، در تمام محله ها و در تمام شهرها به سراغ همدیگر برویم، به سراغ کله های همدیگر، با چکش و پتک و هر ابزاری که لازم است به سراغ قفل‌های کهنه‌ای برویم که بر درب‌های زنگ زده شده است. هر طور که شده قفل‌ها را باز کنیم، با چکش، با پتک، با پیچگوشتی و انواع آچارها، و اگر باز نشد دینامیت‌ها و نارنجک‌ها که هست، همانها که با آنها با قاتلان جنگیدیم، از آنها استفاده کنیم، قفلها را منفجر کنیم و رقصان و آوازخوانان و سوت زنان وارد کله های همدیگر شویم با کیسه های زباله و جاروها و دستمال های گردگیری و آب زلال و ضد عفونی کننده ها و سوت زنان و آوازخوانان جارو کنیم تاریکی ها را، جارو کنیم کوته بینی ها را، جارو کنیم کثافت ها را، جارو کنیم مترهایی را که اندازه اندیشه را می سنجند و ارهایی را که قد فکر را قانونی و شرعی می کنند. جارو کنیم کاردهای عتیق احمق دگم ها را، تبرهای خونین و مرگبار سنتهای مزاحم را و رنده هایی که نگاه ها را به اندازه و معقول می کنند. جارو کنیم قفس‌های مخصوص قلب‌ها را، تله‌های ویژه اراده آزاد انسانی را با پنیرهای سکسی چشمک زن و تورهای مخصوص آرزوها را با کوسه‌های منتظر در درون آن. جارو کنیم عینک‌هایی را که بر بینایی حماقت می‌افزایند و سمعک‌هایی را که کمک می‌کنند صدای سکوت را قوی‌تر بشنویم. سوت زنان و آوازخوانان ادامه دهیم و جارو کنیم
جارو کنیم قوطی‌هایی را که مقدسین در آنها ریده‌اند با نهایت خلوص و اعتقاد و در قفسه‌های کله ها ردیف کرده‌اند. جارو کنیم دستمال‌هایی را که با آنها ما تحتشان را پاک کرده‌اند در اوج آرامش و رضایت و در کمال محبت به ما هدیه دادند. جارو کنیم کاپوت‌هایی را که هنگام تجاوز به قلب‌ها به کار گرفته شده‌اند. جارو کنیم کتاب‌هایی را که بوی ادرار می‌دهند زیرا با ادرار تحریر شده‌اند. جارو کنیم پتک‌ها و صندان‌های زنجیرساز طلایی را. جارو کنیم بطری‌های زهرهای 5 ستاره آسمانی را با باندرول‌های مطمئن و اجازه نامه شرعی اداره بهداشت نظارت بر مواد غذایی ملکوتی که با آنها رویاهامان را مسموم، ریه‌هایمان را فلج و ادراکمان را معلول و شهامتمان را مغلوب می کردیم. تجربه کافی است دوستان. جارو کنیم همه را و در کیسه های زباله بریزیمشان و آنگاه پنجره های کله ها را باز کنیم رو به خورشید و هوای تازه آینده، رو به افقهای نو و روشن، رو به دانستن و هرگز دیگر پنجره های کله ها را نبندیم و پس از آن که دست در دست و دوش ها دوش در درون کله های تمیز شده رقصیدیم و آواز خواندیم راه بیافتیم. از محله ها و از شهرها و از همه جا رو به سوی میدان بزرگ میهن با عرابه های زباله و عرابه های زباله ای که آخوندها را می آورند و در میدان بزرگ میهن آنجا که در برابر تمام جهان آزادی و انسانیت داورند در میان زباله ها را به آتش بکشیم و دشمنان ملت را شعله ور کنیم اگر روزی واقعا انقلاب شد. La fête du feu. Si un jour, réellement, la révolution a eu lieu, que le soleil, avec malice, brille du haut du toit, et partout, les chaînes flétrissent et se transforment en cendres, et le vent les emporte. Après que nous ayons bien pleuré, après que nous ayons bien ri, après que nous ayons bien embrassé et bien dansé, qu'après la joie, nous ayons tapé la tête contre les murs, et en criant, nous avons cassé les vaisselles en porcelaine. Après que nous ayons tout mêlé, et nous avons tout rangé, n'oubliez pas d'aller à la rencontre les uns des autres. N'oubliez pas, avant de punir les ennemis, les assassins, sur la grande place de la patrie, nous allions à la rencontre les uns des autres, dans toutes les maisons, dans tous les quartiers et dans toutes les villes. Nous allions à la rencontre les uns des autres, à la rencontre des têtes des uns et des autres, avec le marteau et tout le matériel qui sera nécessaire. Allons à la rencontre des vieux cadenas qu'ils ont accrochés aux portes rouillées de nos têtes. De toutes les manières possibles, ouvrons les cadenas des esprits avec le marteau, avec le tournevis et avec toutes sortes de clés. Et s'ils ne sont pas ouverts, avec la dynamite et les grenades existantes, les mêmes avec lesquelles nous combattions les assassins. Mettons-les à profit, avec la dynamite, avec des bombes, avec des grenades. Explosons les cadenas. Et en dansant, en chantant et en sifflant,
entrons dans les têtes l'un de l'autre, avec les sacs de poubelle et les balais, et les chiffons de dépoussiérage, et l'eau limpide, et tous les produits désinfectants. En sifflant et en chantant, balayons, balayons les ténèbres, les immondices et les bassesses, Kutabini. Balayons les instruments qui mesurent les pensées. Balayons les mots qui donnaient une légitimité à la structure de la pensée. Balayons les couteaux antiques des dogmes. Balayons les haches ensanglantées des traditions saintes et qui amènent la mort. Balayons les rabots qui rendaient notre vue convenable. Balayons les cages et les filets. En sifflant et en chantant, continuons et balayons. Balayons les boîtes dans lesquelles les saints ont déféqué et qu'ils ont rangées dans nos têtes. Balayons les mouchoirs avec lesquels ils ont nettoyé leur derrière et dont ils nous ont fait cadeau. Balayons les préservatifs qu'ils n'ont pas utilisés lors du viol de nos cœurs et que nous avons appréciés. Balayons les livres qui sentent l'urine, car ils ont été écrits avec l'urine. Balayons les marteaux et les enclumes qui ont servi à fabriquer les chaînes. Balayons les bouteilles de poison venues du ciel avec lesquelles nous avons empoisonné nos rêves. Balayons tout et jetons-les dans les sacs poubelles. Et puis, ouvrons les fenêtres de nos têtes vers le soleil, vers l'air frais, vers le futur pour les choses nouvelles. Et ne fermons plus jamais les fenêtres de nos têtes. Et puis, mettons-nous en marche avec une danse gaie et folle, avec les têtes propres, de quartier en quartier, de ville en ville, vers la grande place de la patrie, avec les chariots de poubelle et les chariots qui remorquent les voleurs et les assassins. Et dans la grande place de la patrie, l'endroit où la liberté et l'humanité font la justice, au milieu des ordures, incendions les ennemis du peuple, si un jour, réellement, la révolution a eu lieu. گوش کن میخواهم برایت غزلی بخوانم. گوش کن میخواهم برایت غزلی بخوانم. اگر غزل سفر در راههای رازهاست. گوش کن میخواهم برایت شعری بسرایم. اگر سرودن طلوع ماه نیمه شب در تاریکی چشمها و برآمدن خورشید در قلبهای منجمد است. گوش کن میخواهم برایت ترانه‌ای زمزمه کنم. اگر ترانه نجوای حقیقتی است که کهنه نمی شود اگرچه کسی آن را باور نکند. گوش کن در سفر تاریک از میان روشن‌ترین ماه.
Gazelle. Écoute, si Gazelle, c'est le voyage dans les chemins secrets, je veux te lire un Gazelle. Écoute, si composer un poème, c'est l'apparition de la lune de minuit dans les ténèbres des yeux et du lever du soleil dans les cœurs gelés, je veux te composer un poème. Écoute, si la chanson, c'est le brouhaha d'une vérité qui ne vieillit pas, même si personne ne le croit pas, je veux te murmurer une chanson. Écoute, un voyage au milieu des ténèbres, au centre de la lune lumineuse. زیبایی زیباتر شو تا زیباتر شوم، زیبایم زیباترم کن تا زیباتر شوی. آینه‌ای در آسمان یا آینه‌ای بر زمین یا دو آینه در برابر هم، کسی نمی‌داند، اما زیبایی زیباتر شو تا زیباتر شوم. Prière. Beauté, deviens plus belle pour que je devienne plus beau. Je suis beau, rends-moi plus beau pour que tu deviennes plus belle. Un miroir dans le ciel ou un miroir sur la terre ou deux miroirs face à face, personne ne sait, mais beauté, deviens plus belle pour que je devienne plus beau.
خفته در درون تاریکی چون تاریکی و خفته در درون روشنایی چون روشنایی، خفته در درون آب چون آب و خفته در درون خاک چون خاک. زندگی کن مه راز، مرگ اگر نیست که نیست و مرگ اگر هست جز این نیست. خفته در درون تاریکی چون تاریکی و خفته در درون روشنایی چون روشنایی. Endormi dans les ténèbres comme les ténèbres. Endormi dans les ténèbres comme ténèbres. Et endormi dans la lumière comme lumière. Endormi dans l'eau comme l'eau. Et endormi dans la terre comme terre. Vis, n'aie pas peur. S'il n'y a pas la mort, qu'il n'y a pas. Et s'il y a la mort, il n'y a rien d'autre que cela. Endormi dans les ténèbres comme ténèbres. روی زیبایی سپید دم، روی باغ‌های گل، روی بیشه‌زاران وسیع سبز نام تو را می نویسم. روی دریای عمیق، روی قلب‌های عمیق انسان‌ها، روی آتش‌ها در شب تاریک نام تو را می نویسم. روی زیبایی، روی خوبی، روی سپیدی نام تو را می نویسم. روی شجاعت، روی دلیری، روی شرافت نام تو را می نویسم. روی دانستن، روی خواستن، روی توانستن نام تو را می نویسم. روی روزها، روی فصلها، روی قرنها نام تو را می نویسم. روی مشعلهای آینده، روی سرودهای ملی، روی رؤیاها نام تو را می نویسم.
روی پیشانی خدا، روی بالهای فرشتگان، روی لبهای معشوقم نام تو را می نویسم. آزادی. La liberté. Sur les belles matinées, sur les jardins fleuris, sur les forêts vastes et vertes, j'écris ton nom. Sur la mer profonde, sur le cœur profond de l'homme, sur les feux vifs dans les nuits noires, j'écris ton nom. Sur la beauté, sur la bonté, sur la blancheur, j'écris ton nom. Sur la fierté, sur l'honneur, sur la bravoure, j'écris ton nom. Sur les savoirs, sur les vouloirs, sur les pouvoirs, j'écris ton nom. Sur les jours, sur les saisons, sur les siècles, j'écris ton nom. Sur les flambeaux du futur, sur les airs nationaux, sur les rêves, j'écris ton nom. Sur le front de Dieu, sur les ailes des anges, sur les lèvres de mon amour, j'écris ton nom. شیپورها از دورها بر بام میهن می نوازند، با شورها شیپورها تاریک و روشن می نوازند. آهنگ رزم آخرین را، میعاد سرخ آتشین را. شیپورها از دورها بر بام میهن می نوازند، با شورها شیپورها تاریک و روشن می نوازند. روشن برای قهرمانان، تاریک بهر سوزجانان. محبوب من، زیبای من، دور از من ای رویای من. دیروز من، امروز من، فردای من. تنگ شراب ارغوانی را مهیا کن، آن ساغر سبز قدیمی را که نوشیدیم با هم می از آن در آخرین دیدار. برخیز و پیدا کن وان خانه ویرانه را، چون خویش زیبا کن و از بحر ماه روشن میهن پیامی نامه‌ای بفرست تا آماده باشد. محبوب من، زیبای من، دور از من ای رویای من. دیروز من، امروز من، فردای من.
زیرا که من حتی اگر در آن نبرد آخرین با تیرهای آتشین افسرده باشم، زیرا اگر حتی نباشم مرده باشم، این را بدان در جشن شادی روز آزادی من باز خواهم گشت. من باز خواهم گشت تا با تمام مردمان شهر در کوچه های مست و دیوانه با نغمه های شاد و مستانه برقصم، آنچنان در کوچه ها که بام های خانه ها یک سر بلرزند و ساغری که از نور ماه و باده لبریز است جامی بنوشم زیر نور ماه. آه شیپورها از دورها بر بام میهن می نوازند، با شورها شیپورها تاریک و روشن می نوازند آهنگ رزم آخرین را. Le son des trompettes. De loin, les clairons jouent sur le toit de la patrie. Joyeux, les clairons jouent clairs et sombres. Ils annoncent le dernier combat, de l'endroit où celui-ci se déclenchera. De loin, les clairons jouent sur le toit de la patrie. Joyeux, les clairons jouent clairs et sombres, clairs pour les héros, sombres pour les perfides. Ma bien-aimée, ma belle, toi, mes rêves si loin de moi, mon passé et mon lendemain, apprête la carafe de vin rouge, lève-toi et trouve l'ancienne coupe verte dans laquelle nous avons bu ensemble lors de notre dernière rencontre. Rends cette vieille masure aussi belle que toi. Envoie un message ou un billet à la lune éclatante de la patrie pour qu'elle soit prête à luire. Ma bien-aimée, ma belle, toi, mes rêves si loin de moi, mon passé et mon lendemain, même si, dans ce dernier combat, déprimé par les balles brûlantes, que je me retrouve près de toi ou que je perde la vie. Sache-le, dans la réjouissance enthousiaste, la journée de la liberté, je serai de retour, afin qu'avec tous les gens de la ville, je danse sur des airs gais et joyeux, dans les rues débordées d'ivresse et de folie, de sorte que les toits des maisons tremblent et qu'au clair de la lune, je boive une gorgée de la coupe, pleine de la lumière de la lune et du vin. De loin, les clairons jouent sur le toit de la patrie. Joyeux, les clairons jouent clairs et sombres. Ils annoncent le dernier combat. انتخاب میکنم تا در زیر ستاره های سرد، در زیر پل نیم ویرانه و چشمانداز جنگل پرمه، تنها و غریب، در گرمای آغوش سگی غریب تر از خود شب را سپری کنم. انتخاب میکنم با دزدی از ذرتزارهای بی‌حصار و سیبزار آن سوی سیم خاردار
گرسنگی خود را فرو بنشانم. انتخاب می کنم دور از دهان محکم و مهاجم و سینه‌های سفت زنی که دوستش می دارم، پس از سالیان دراز با سکه‌ای بوسه‌ای از روسپی پیر و خسته‌ای بخرم تا طعم زنان را که لازمی شاعری است فراموش نکنم. انتخاب می کنم که شعرهایم را کسی نپسندد و ترانه‌هایم مردمان را بیازارد و انگشتان آسمانی و زمینی مرا آماج عتاب و لعنت خود کنند. انتخاب می کنم، این همه را انتخاب می کنم، ولی هرگز بیشور شاعرانه در تابوت بزرگ پرشکوه ناآزاد زیستن را نمیپذیرم. Je choisis sous les étoiles froides, sous les ponts à moitié détruits, et le paysage seul et déraciné de la jungle envahie par le brouillard, de passer la nuit dans les bras d'un chien plus déraciné que moi. Je choisis, en volant du maïs, des champs sans murailles et des pommes, des pommiers au-delà des barbelés, de remplir mon ventre. Je choisis, loin de la bouche décidée et envahissante et des seins durs de la femme que j'aime, après des années, d'acheter le baiser d'une prostituée vieille et fatiguée, afin de ne pas oublier le goût des femmes qui est vital au poète. Je choisis que mes poésies ne plaisent à personne et que mes chansons dérangent les gens et que le ciel et la terre me montrent du doigt. Je choisis tout cela, mais jamais je n'accepterai de vivre sans liberté, sans joie et fièvre poétique, dans un grand cercueil somptueux. جادوگرم من آماجگاهت می کنم و خدنگ هایت می شوم با بوسه هایم.
جادوگرم من آلونکت می کنم، در دل جنگل و مسافر خسته‌ات می شوم. جادوگرم من دشت تشنه‌ات می کنم و ابر بارنده گستاخت می شوم. جادوگرم من شهر بی‌دفاع خفته‌ات می کنم و سپاه فاتح ویرانگرت می شوم. جادوگرم من قلبت می کنم و دشنه‌ات می شوم، دشنه می کنم و قلبت می شوم، قلبت می کنم و خونت می شوم، خونت می کنم و قلبت می شوم. جادوگرم من باده سرخت می کنم و گلویت می شوم، گلویت می کنم و شراب سرخت می شوم. جادوگرم من بدنت می کنم و پوستت می شوم، پوستت می کنم و بدنت می شوم. جادوگرم من مادرت می کنم با پستانهای پرشیر، طفل تشنه‌ات می شوم، طفل تشنه‌ات می کنم و مادرت می شوم. جادوگرم من آهویت می کنم و پلنگت می شوم، پلنگت می کنم و آهویت می شوم. جادوگرم من اشکت می کنم و چشمت می شوم، چشمت می کنم و اشکت می شوم. جادوگرم من آوازت می کنم و سکوتت می شوم، سکوتت می کنم و آوازت می شوم. جادوگرم من کهکشانت می کنم، سوسو زنان و شبت می شوم در آغوشت کشیده. جادوگرم من زندگیت می کنم و مرگت می شوم و در تو گم می شوم، مرگت می کنم و زندگیت می شوم و در تو گم می شوم. جادوگرم من زنت می کنم و مردت می شوم. جادوگرم من. Sorcier amoureux. Je suis sorcier, je te transformerai en cible, et mes baisers, je les transforme en balles. Je suis sorcier, au cœur de la jungle, je te transforme en hutte, et je deviens ton voyageur las. Je suis sorcier, je te fais la plaine assoiffée, et je deviendrai le nuage qui pleuvra sur toi. Je suis sorcier, je te rendrai la ville endormie et sans défense, et je me transformerai en brigade destructrice. Je suis sorcier, je te transforme en cœur, et je deviens ton glaive. Je te transforme en glaive, et je deviens ton cœur. Je te transforme en cœur, et je deviens ton sang. Je te transforme en sang, et je deviens ton cœur. Je suis sorcier, je te transforme en vin, et je deviens ton gosier. Je te transforme en gosier, et je deviens ton vin. Je suis sorcier, je te transforme en corps, et je deviens ta peau. Je te transforme en peau, et je deviens ton corps. Je suis sorcier, je te transforme en mère, avec les seins remplis de lait. Je deviens ton gamin assoiffé, je te transforme en gamin assoiffé, et je deviens ta mère. Je suis sorcier, je te transforme en biche, et je deviens ton tigre. Je te rends tigre, et je deviens ta biche. Je suis sorcier, je te transforme en larmes, et je deviens tes yeux. Je te rends les yeux, et je deviens tes larmes. Je suis sorcier, je te transforme en chant, et je deviens ton silence. Je te rends silence, et je deviens ton chant. Je suis sorcier, je te transforme en chant, et je deviens ton silence. Je te rends silence, et je deviens ton chant. Je suis sorcier, je te transforme en nuit étoilée, étincelante, et je deviens ta nuit, et je te prends dans mes bras.
Je suis sorcier, je te transforme en vie. Je deviens la mort et je me perds en toi. Je te transforme en mort, je deviens la vie et je me perds en toi. Je suis sorcier, je te transforme en femme et je deviens ton homme. Je suis sorcier. دوزخ را باور ندارم زیرا هیچ شکنجه‌گاهی مشروع نیست. دوزخ را باور ندارم زیرا هیچ شکنجه‌گاهی مشروع نیست، نه در زمین و نه در آسمان. گاه می‌اندیشم شاید دوزخ خاطری شکنجه‌گاهی است ویران شده که در آن خاطرات مردگان می‌سوزند. دوزخ را باور ندارم، نه بعد از این همه دوزخ را باور ندارم و آدمی میتواند پیش از مرگ بهشت شود. من این را گاه تجربه میکنم، حس میکنم. Je ne crois pas à l'enfer. Je ne crois pas à l'enfer car aucune chambre de torture n'est légitime, ni sur terre, ni au ciel. Parfois, je pense que peut-être l'enfer, c'est le souvenir d'une chambre de torture en ruine, dans laquelle brûlent les souvenirs des morts. Je ne crois pas à l'enfer. L'homme, au long de sa vie, peut devenir paradis. Parfois, je sens cette vérité.
شاعر فرمایشی شعرهایش را میخواند. تریبون آماده است. میکروفون ها، ساطور، پرده های ضخیم و رنگین و دستمال ها. تریبون آماده است تا از گلوی تو صدای دیگری برخیزد و ساطور تا زندگی یک دست زنده را به اندازه های سفارش داده شده تکه تکه کنی و پرده های آلوده به عطر و گه تا بقایای حقیقت را پنهان کنی و دستمال ها تا خون زمردین شعر را از تریبون پاک کنی. تریبون آماده است. میکروفون ها، ساطور، پرده ها و دستمال ها. شاعر رسمی شعرهایش را میخواند. Le poète engagé déclame ses poésies. La tribune est prête, les microphones couperés, les rideaux épais et colorés et les mouchoirs. La tribune est prête pour qu'une autre voix se dégage de la gorge et qu'avec les couperets, tu coupes en petits morceaux la vie entière et monotone aux dimensions recommandées, et qu'avec les rideaux imprégnés de parfums et d'immondices, tu camoufles le reste de la vérité. Et les mouchoirs, pour effacer de la tribune le songe verdâtre de la poésie, la tribune est prête. Les microphones couperés, les rideaux épais et colorés, et les mouchoirs. Le poète engagé déclame ses poésies. وقتی چشمای سیاه تو چشام باز میکنی، با دوتا ناز سیاهت دلمون ناز میکنی. صدای چشماتو من میشناسم و این دل من که اونو با دوتا چشمات پر آواز میکنی. واسه من چشمای تو یک شب پر از ستاره، واسه چشمات دل من یک تبه پر از شراره. وقتی چشمات نباشن میخوام دنیا نباشه، میخوام بی چشمای تو دیگه فردا نباشه. نمیدونی بی چشات تو این شبا چی میکشم. نمیدونم بی چشات زندگی رو من واسه کی میکشم. گفته بودم بی چشات میمیره دیدن واسه من، بی صدای روشن چشمات شنیدن واسه من. گفته بودم بی بهار دوتا چشمای سیات میمیره رو شاخی رؤیا شنیدن واسه من. واسه من چشمای تو یک شب پر از ستاره، واسه چشمات دل من یک تبه پر از شراره. وقتی چشمات نباشن میخوام دنیا نباشه،
میخوام بی چشمای تو دیگه فردا نباشه. وقتی چشمای سیاه تو چشام باز میکنی، با 2 ناز سیاه دلمون ناز میکنی. صدای چشماتو من میشناسم و این دل من که اونو با 2 چشمات پره آواز میکنی. Tes yeux coquins. Quand tu déboutonnes tes yeux noirs dans mes yeux, avec tes 2 perles noires, tu caresses mon cœur. Je connais la voix de tes yeux, dont tu remplis mon cœur. Tes yeux, pour moi, c'est une nuit débordante d'étoiles. Mon cœur, pour tes yeux, c'est un cœur fiévreux et plein de chaleur. Quand tes yeux n'existent pas, je veux que le monde n'existe plus. Tu ne sais pas, sans tes yeux, comment je supporte les nuits si ennuyeuses. Je ne sais pas, sans tes yeux, pour quelle raison je subis la vie. J'avais dit que sans tes yeux, je ne pourrais plus voir. J'avais dit que sans la voix claire de tes yeux, je ne pourrais plus entendre. J'avais dit que sans le printemps existant dans tes yeux noirs, les rêveries et tout ce qui en découle mourraient pour moi. Tes yeux, pour moi, c'est une nuit débordante d'étoiles. Mon cœur, pour tes yeux, c'est un cœur fiévreux et plein de chaleur. Quand tes yeux n'existent pas, je veux que le monde n'existe plus. Sans tes yeux, je veux que le lendemain n'existe plus. Quand tu déboutonnes tes yeux noirs dans mes yeux, avec tes 2 perles noires, tu caresses mon cœur. Je connais la voix de tes yeux dont tu remplis mon cœur. برای دفاع از آزادی، برای دفاع از آزادی، برای شمشیر کهنه قدیمی باید ترانه‌ای سرود. برای قلعه‌های کهن و خونهای فراموش شده بر دیوارها و برای اجاقهای سرد و دودهای از یاد رفته. برای دفاع از آزادی، برای آزادی باید شعری نوشت، برای تفنگ‌های چریک‌ها و زخم‌هایشان، برای تفنگ‌ها و زخم‌های زنان چریک، برای تفنگ‌ها و زخم‌های مردان چریک. برای دفاع از آزادی باید در مقابل گورهای مردگان به احترام ایستاد، گورهای کشتگان، گورهای شهیدان، و بر اشکهای خود بر آتش باید شعری نوشت. و برای دفاع از آزادی فرقی نمی کند. گاهی شاید شبی وقتی که شمع می سوزد و عود عطر می پراکند و جام شراب نیم تهیست و ماه زرد فام در اعماق آسمان می گذرد و زنجره در شکاف پنجره شکسته می خواند، باید بر لبان آن که دوستش می داری
با بوسه غزلی عاشقانه نوشت و برای هر واژه از او بوسه ای ستاند برای دفاع از آزادی. Pour la défense de la liberté. Pour la défense de la liberté. Pour les vieux sabres anciens, il faut faire une chanson. Pour les vieilles forteresses dans lesquelles nos aïeux ont combattu, pour les fourneaux froids et les fumées oubliées, il faut faire une chanson. Pour la défense de la liberté, il faut écrire un poème. Pour les cartouches des guerrilleros et leurs blessures, pour les fusils et les femmes guerrières, pour les fusils et les hommes guerriers, il faut faire une chanson. Pour la défense de la liberté, il faut rester respectueusement au garde à vous devant les tombeaux des morts, les tombeaux des assassinés, les tombeaux des martyrs, et écrire sur ses propres larmes avec la flamme d'un poème, et pour la défense de la liberté peut-être. À minuit, à l'heure où brûle la bougie et l'encens répand son parfum, à l'heure où la coupe de vin est à moitié vide, que le grillon chante dans la fente d'une fenêtre abîmée et la lune jaunâtre passe dans le plus profond du ciel, il faut écrire sur les lèvres de celle qu'on aime une ode passionnelle. Et en retour de chaque mot, lui prendre un baiser pour la défense de la liberté. غزل مشهدی. آخ که میخوام یه نصف شو تو او چشات شنو کنم، خسته برم تو علفای مژگونت خو کنم، گرد بشم و غبار برم جا خوش کنم رو بر و رود، باد بشم و تو گیسات بتازم و هو کنم، بارون بشم رو اون لبا قطره قطره هی بچکم، بوس بزنم اون لبا رو بوسا رو از نو کنم، یکی دوتا نه یه خرمن سبز شده رو لبا، مو رعیت و معمر و مو میخوام یه جا درو کنم، مجلی ناز بی پدر وقتی یه شب ازبک مرم تا بتونم او همه ناز رو یه دفعه چپو کنم، دنیا دو روز ناز مکو تا کی مثل یه بزغاله در میری و پشت سرت ماهی بدو کنم، از بس که این دل دیوونه هی گر منه برد،
مگه که این دیوونه رو بگیرم و بخو کنم. تو انداخته رقیب مو دیگه مرو دوست نداری. چشات میگه دروغی خرم که گوش به چو کنم. آخ چی میشه که یه شبی ولو بشی کنار مو. آخ چی میشه خودمو یه شو کنار تو ولو کنم. به مو میگن یاره برو ولش کنو دختره رو. جونم بسته اون گیسا چطوری مو برو کنم. Une ode de Michel. Oh, que j'ai envie de nager toute une nuit dans tes yeux, qu'une fois fatiguée, je dorme dans l'herbage de tes cils, que je sois transformée en poudre et en poussière pour que je puisse m'installer en face de toi, que je sois transformée en vent pour trotter dans ta chevelure et siffloter dans tes oreilles, que je sois transformée en pluie sur tes lèvres et tomber sans arrêt, goutte à goutte, que j'embrasse ces lèvres-là et de nouveau renouveler chaque baiser. Non pas un ou deux feuillages de beauté, mais un monceau à pousser sur ces lèvres-là. Je suis paysan et je veux les moissonner entièrement. La mignonne est un coquet coffre-fort. Finalement, une soirée je deviendrai ouzbek, afin que je puisse dérober toutes ces coquetteries en une seule fois. Tellement ce cœur dingo est enflammé et est en feu pour toi, que peut-être pour arrêter ces bêtises, je doive l'enchaîner. Le bruit court que tu ne m'aimes plus. Tes yeux disent que c'est faux, et je ne suis pas stupide pour croire les ragots. Qu'est-ce que cela fait qu'une soirée tu te laisses aller près de moi? Qu'est-ce que cela fait qu'une soirée je me laisse aller près de toi? La vie est courte, ne fais pas tant de manières. Jusqu'à quand, comme un biquet, tu veux fuir et me faire courir et encore courir derrière toi? On me dit, mon gars, laisse tomber cette fille. Ma vie est attachée à sa chevelure. Comment m'en détacher? شب بود و نیمه شب، خورشید زرد روی پلیدی اما با شعله‌های بیرمق بیمار میتابید بر آبهای تیره دریا که پیش روی ما
گسترده بود تا افق بیکران مات. من با زنی که زنم بود از پله‌های ویران آمده بودیم تا سنگ فرش سرد شیبدار ساحل متروک و مرده بودم گویا. خاموش مانده بودیم و پرده‌های مندرس سرد دلهره بی آنکه باشد پیدا در بادهای بی‌نوسان می جنبید. ناگه صدای خشک جمجمه‌ای کوچک را بر شیب سنگ فرش شنیدیم بی آنکه باد بیاید. هر دو به سوی جمجمه کوچک دیوانوار دویدیم اما به آن نرسیدیم و جمجمه افتاد در میانه امواج و رفت تا ژرفنای دریا. آن جمجمه از آن کودک ما بود، خاموشوار بی آنکه کس بگویدمان دانستیم. اعماق آبها گویا که با دو چشمم می دیدم، اعماق آبهای ژرف هراسانگیز لبریز جمجمه ها بود. خاموش ایستادیم، من مرده بودم و آن زن در باد منتشر می شد چون خاکستر بی آنکه باد بیاید و هیچ کس نبود. شب بود و نیمه شب. Cauchemar. Il était minuit. Le soleil jaunâtre et faible, avec un rayonnement sans aile, éclairait l'eau trouble de la mer, qui en face de nous était étendue à l'infini. Moi, avec une femme, ma femme, étions descendus des escaliers tombés en ruine jusqu'au pavé incliné de la côte abandonnée. Et j'avais l'apparence d'un mort. Nous étions restés silencieux et les rideaux usés et froids de l'angoisse invisiblement bougeaient au vent sans mouvement. Tout d'un coup, nous avons entendu le bruit sec d'un crâne sur la pente du pavé sans que le vent souffle. Affolés, nous avons couru vers le petit crâne, mais nous ne l'avons pas atteint et le petit crâne est tombé dans les vagues, descendant dans les profondeurs de la mer. Ce crâne était le crâne de notre enfant, silencieux, sans que personne ne nous le dise, nous l'avons su. On aurait dit qu'avec mes yeux, je voyais le débordement effrayant des crânes dans la plus profonde des eaux. Nous sommes restés silencieux. J'étais mort et cette femme a été dissipée dans le vent, sans qu'il n'y ait ni vent ni personne. Il était minuit.
میخوام برم کو دیدن آهو. میخوام برم کو دیدن آهو، کوله بار من کو لیلی جون، کوله بار من کو. شنیدم آهو زخمی تو دشت، کوله بار من رو پر کن از مرهم و دارو. شنیدم آهو زخمی تیره، اسب مزین کن که خیلی دیره. حیفه که آهو تو دشت بمیره، دشت بی آهو لیلی جون مثل کویره. مرد شکارچی حیف نمیدونه، تو چش آهو حیف نمیخونه، که اون قدیما اول دنیا آهوی دشتا لیلی جون داداشونه. میخوام برم کو دیدن آهو، کوله بار من کو لیلی جون، کوله بار من کو. La plaine sans biche. Je veux aller à la montagne pour voir la biche. Où est mon sac à dos, ma chère Leili? Où est mon sac à dos? J'ai entendu que la biche est blessée dans la plaine. Remplis mon sac à dos de baume et de médicaments. J'ai entendu que la biche est blessée d'un coup de tir. Selle mon cheval, il est déjà si tard. Il serait dommage que la biche meure dans la plaine. La plaine sans biche, ma chère Leili, c'est comme le désert. Dommage que le chasseur ne sait pas. Dommage qu'il ne lit pas dans les yeux de la biche que dans les temps lointains, au début du monde, la biche des plaines était son frère, ma chère Leili. Je veux aller à la montagne pour voir la biche. Où est mon sac à dos, ma chère Leili? Où est mon sac à dos? چون بمیری تو در جهان گم خواهی شد،
تو را در جهان گم خواهم کرد، جهان بی پایان. تا بیابم تو را خود را در جهان گم خواهم کرد، در جهان گم خواهم شد، جهان بی پایان. Après la mort, à la recherche de toi. Lorsque tu mourras, tu seras perdu dans le monde. Je te perdrai dans le monde sans fin. Pour te trouver, je me perdrai dans le monde. Je serai perdu dans le monde sans fin.